Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху-кх, хӀинца и хьиджаб ца дезаш хила болуш болу цхьаболу божарша, и хьиджаб ца дезаш хила болуш болу цхьа зударша хьалаьцна Ӏаьрбочунна, цхьа юьхькӀехь дон чо ца воттун санна маз еш, цхьа а хӀун дина мила ву ца хууш, Ӏаьрбочо аьлла хила долуш долу хӀума хьалаьцна, оцунах шайна бух нисбина, и Ӏаьрбой Ӏадат ду, и дӀахьулвалар, дегӀан меженаш дӀахьулъяр. Иза аьлла, цо цхьа галдаьлла къамел дина цхьа Делан мостагӀчо. Ӏаьрбо хиллера аьлла, вайн эвлаяъ ву ма моттийша. Ӏаьрбош юкъахь вайл галбевлла нах ма бу шорта. Ас Ӏаьрбочо и галдаьлла хӀума ди, и ю дӀасакхуьйсуш, мер кӀел хьуьлуш, и ю. Хабар дайша. ХӀара мила ву хьо аьлча, хӀун мах бу? АллахӀ Дала Къуръан чу хӀара бохуш хилча: «يا أيها النبي», хӀай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «قل», ахь дӀаала, «لأزواجك», хьайн хӀусамнаношка ахь дӀаала, Мухьаммад, «وبناتك», хьайн йоӀаршка ахь дӀаала, «ونساء المؤمنين», ийман диллина хила болуш болу зударшка ахь дӀаала, бохуш хилча, цо дуьйцун хӀун мах бу? Мухьаммад, ахь дӀаалалахьний, хьайн зударшка, хьайн йоӀаршка, массо а ийман диллина хила йолуш йолу зудчуьнга ахь дӀаалалахьний, «يدنين عليهن من جلابيبهن». Шайн яххьаш дӀахьулъяр, шайна тӀехь лело дезаш хила долуш долу духар леладарций, дӀахьулло алалахьний боху сийлахьволчу АллахӀ Дела ву-кх. Шена луург хьаэцна, и мер кӀел деттарх, дин хилар дац. АллахӀ Дала Къуръан чу хӀун боху: «يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة». ХӀай ийман диллина нах! Нагахь шаьш ийман диллина ду бахахь, и дин дуьззина леладелаш. Цхьа дерг лелош, цхьа дерг ца лелош. Хьуна ца дезарг ахь ца леладо, хьайна дезарг ахь, хӀан-хӀа, АллахӀ Дала ахь леладо и дин, дуьззина леладе боху вай коранге. Хьуна ца дезнера аьлла, доцу хьан аьлла хила долуш хьа а даьккхина, и дӀадаккха гӀертар, иза хьо цӀена ца хилар ду. АллахӀ Дала Къуръан чу хӀара боху, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара боху, всё, эт адам бил. Кхин да дац къамел. Дала а боху, Делан Элчано а боху. Цундела шайн йоӀаршка хьиджаб ца леладойтуш хила болуш болу и дай, хӀусамдай болуш бу шуна шуна юкъахь. АллахӀ Далла хьалха жоп лур ду шуна аша. Хьан чуьра ара йолуш хила йолуш йолу йоӀ дӀахьулъяла яцахь да, ахь жоп лур ду хьуна. Нагахь да вацахь, хьан чуьра ара яьлла хьал дӀа ца хьуллуш хила йолуш йолу зудчух, ваша, хьо валахь, ахь жоп лур ду хьуна. Цундела хӀораммо вайга Дала жоп доьхур долуш ду, цхьа хӀума дуьтур долуш дац. Цундела дӀахьулбан беза, АллахӀ Дала шен элчане боху, хьайн хӀусамнаной дӀахьулбе, хьайн йоӀарий дӀахьулбе, ийман дина хила болуш болу зударшка, цаьрга массаьрга дӀахьулбо аьлла. Ткъа шарӀангахь долуш долу хьиджаб и муха ду те аьлча, хьовсал, уггаре хьалха, أن يستر جميع بدن المرأة, зудчун дерриге дегӀ дӀахьулдан деза цо. Лаг гуш хила ца еза иза, я пхьаьрш, хӀоккхул пхьаьрш гуш хила ца еза иза, я къажалцо ностанаш гуш хила ца еза иза, голлас ностанаш гуш хила ца еза иза, и дерриге дегӀ дӀахьулдан дезаш ду цо. ШолгӀаниг, أن لا يكون زينة في نفسه, ша и цо тӀедоьхна долуш долу духар, оххо, я ма хаза ду хӀара аьлла, стеган бӀаьрг дӀаозош хила дезаш дац и духар. КхоалгӀаниг, أن يكون صفيقا, том хила дезаш ду и кӀади, чекх са гуш хила дезаш дац иза. Я дуткъ хила дезаш дац иза, хӀунда аьлча и дуткъ ма хиллинехь, мохо тӀе ма теттинехь, дегӀ гуш делира цуьнан. Я чекх са гуш дала, чӀорги цуьнан тӀаккха а ца хуьлу цуьнан хӀуккха. КхоалгӀаниг, ма-аллара, шуьйра хила дезаш ду иза. Божарех тера хила дезаш дац и ду.